Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi fa yanbasitu fi qalbihi nuru sirri ta'alluqi fi wa hubbihi wa yubtagu biha bi inayatillahi ta'ala fi hisbihi wa ala alihi wa sahbihi alladzina irtaqaw sohbatal masjid bi qurbi. Sing ingkang sangat kula hormati niki wonten Habib Ali Zainal Abidin, Habib Ahmad, Habib Ismail Al-Kaf, Habib Ali Alatos, Habib Muhammad bin Salim sedanten ingkang kula hormati. Niki kula dipeksa izin sama anak-anak himman. Niki ngaji napa? Ngaji napa? Niki ngeten nggih ngenang kitabipun Mbah Maimun, ngaos kitab Al-Ulama Al-Mujaddidun. Nanti yang teruskan saged sinten mawon termasuk niki wonten Pak Saudi, wonten banyaklah alumni Al Anwar teng mriki. Niki mun Pak Saudi mun janji mek kula mun buat tempati kereng nemen-nemen terus niki mun saged dadi kiai niki mun. Terus ngeten kula cerita singkat tentang para habaib, para aulia, para ulama yang datang ke Indonesia. Terus ada dalam hadis sahih riwayat Imam Ahmad, di antara ini pun didawakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, dawai Kanjeng Nabi, dawai Kanjeng Nabi ini sing dikutip Mbah Mun, makanya beliau sangat senang kalian ahlul bait. Ya Yohanes, ini qataratu fikum ma in akhadtum bihi lan tadillu. Satu, kita bawa wa itrati ahla baiti. Terus kalau namung cerita singkat, barokah Indonesia ini termasuk ditunggoni dzurriyyah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian dzurriyyah niku wonten dzurriyyah gen, kados Habib Ismail, Habib Zain jenenge wonten dzurriyyah sebab. Niki donga kula kemanten, jen kula rapati ikhlas dadi niki. Pun kula terusaken. Dzurriyyah itu ada dua, ada dzurriyyah nasab. Ini ku para sadat alawiyin, para habaib. Ada dzurriyyah sebab. Ini ku para kiai, para ulama, para pejuang. Dan itu sama-sama diakui tiang-tiang sing sah intisab teng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena sebagian besar dari ajaran Islam niku wonten satu pepatah gini ku masyhur ning kalangan ulama, lawalam yakun ma jaa bihi Muhammadun dinan lakana fi aqlin nasi hasanah. Umpama Muhammad iku gak memaklumatkan diri sebagai nabi, ya kalau baleni malih, umpama Kanjeng Nabi niku mboten menamakan diri yang dibawa itu sebagai risalah, sebagai nubuwah, itu pun lakana fi aqlin nasi napa hasanah. Itu secara akal, secara logika juga sesuatu yang baik. Kalau baleni malih, jadi al ma'ruf atau al muta'aruf bainal ulama niku wonten pepatah, laulam yakun majaa bihi Muhammadun dinan lakana fi aqlin nasi hasanah. Umpama Muhammadku gak ngaku dadi nabi dan tidak mengatasnamakan ajarannya sebagai nubuwah, sebagai risalah, itu pun akal manusia akan mengatakan itu baik. Sehingga hadhihi risalah la tukhalifu al aqlas salim. Ini risalah tidak akan berbeda dengan logika akal yang nopo sehat. Kalau bolak-balik matur di depan para pakar, karena memang nguji iman itu bagus di depan para pakar. Nah, ya Zain itu serasa diuji iman, wis putune Nabi, cek kiai misalnya. Cuma anak kiainya tak latih saya, karena beliau jadi habib mulai lahir betul. Tapi anak kiai ini butuh dilatih. Ya, nah jadi habib rasa dilatih lahir langsung habib. Nah jadi ini kiai ini butuh kayak Pak Saudi, butuh dinas suwe-suwe ya. Keselan mungkin ya dinas dewe, gua harus dewe bangun ngoten. Nyai pertama itu tenanan, gua harus kesel gitu, lunak dewe, kok kaku hati.
Lane kedah dilatih, nyai iku dilatihan. Ya Zain iku tesih kula latih. Nyaine lho, nek Habibe mulai lahir pun. Nek nyai dilatih, ketemu wong mangkelno. Jare Mbah Mun ngene. Kok ketemu wong sing khusuk medhit. Sing ra tau ning masjid nyumbange masjid akeh, tapi ra tau ning apa? Masjid. Sini masjid terus kadang enggak tahu napa? Nyumbang. Semantri sing beling pinter, sing khusuk kadang goblok. Suwe-suwe ku kiai terus gak duwe sikap. Kebingung ngadepi umat macam-macam. Nah, milih wong ayu rewel. Sing ra rewel ku ra ayu, bingung kan. Terus milih yo ayu gak rewel iku ora gelem mek kowe kan angel. Kadang-kadang santri golek bojo yo ayu, yo nasabiyah, yo akhlake apik, pinter. Iku biasane ra gelem mek sampean. Nah, sing gelem gawe pilihane kok kalih, ayu rewel utawa elek kono milih bojo. Bener di pas dicara fikih. Ayu rewel ambek elek kono bener dicara fikih bener. Wedi diamuk bojone. Jadi hidup itu tidak banyak pilihan. Sehingga saking tidak banyaknya pilihan itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Niku nak ngajari Islam itu sederhana. Wis dong apik ku lakoni wae. Kowe ora cocok gremeng-gremeng sithik ra apa-apa. Sementing keapian ku mbok lakoni. Sehingga kebaikan harus dipaksa meskipun kita tidak suka. Kalau diatur izin katanya asli ora seneng ya nak nang omah istirahat. Tapi ciri utama kebenaran niku ora seneng. Khuffatil jannah bil makarih. Jadi surga niku diliputi dengan hal-hal sing mboten napa seneng. Cara kula seneng pidato manggung malah ora digajar mbek pangeran, pancen profesi golek-golek. Ya baru kaya ra seneng iki ganjaran. Ora seneng saking hormat kula teng Habib Zain tetep datang. Dadi ibadah iku kudu ora seneng. Mergo nak seneng berarti nuruti hawa napa nafsu. Dan itu Allah fair. Nggak ada kajian ilmiah sebaik Quran. Quran itu kalau ngedikan fair. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum. Kowe diwajibno perang ngadepi wong kafir sing merangi Islam, mboten asal perang ngadepi wong kafir sing merangi napa? Islam. Bahwa te qital kurhul lakum mesti kowe ra seneng. Allah nak nyritakno salat nggih ngoten, wa innaha lakabiratun. Salat itu berat. Sing wis nyai suwi wong salat itu karepe ya rasa-rasa. Cuma eling santrine do pujian akhirnya ya salat. Itu wa innaha lakabiratun. Salat itu berat. Ana wong tak muni ngono, wah aku nek wis salat ku seneng. Niku mun gaya-gayanan tok. Nak Rasulullah sing ngendikan kula ngandel, tapi nak sampean mesti ra ngandel. Tapi kalau sudah makom tertentu, salat itu hiburan. Nabi itu kalau sumpek, Rasulullah itu nak sumpek. Ini buat ditiru Yazan juga boten kertas. Nabi itu nak sumpek niku melokaan mlaku. Terus ngenteni waktu salat. Bilang kok gak rene-rene. Ketika Bilal notok ya Rasulullah as-salat itu Nabi langsung suwun. Arifna ya Bilal, arifna ya Bilal. Jadi arif ngekei istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Bilal aku kasih istirahat. Malah Nabi ngendikan wa qurratu aini fusul. Nabi nak mun salat suwun. Niku mulai dari dalam ke masjid. Itu nak ditakoki sahabat mun mboten jawab. Ka'annahu lam ya'rifna. Nabi itu orang yang sangat dekat dengan kita. Sekali mau salat itu ka'annahu lam ya'rifna. Saking brontone teng pangeran sampai ndak kenal yang tanya. Sehingga riyen sahabat riyen tentu itu niru Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu Umar nate dipanah, ngerti sampean dipanah, di napa kena panah itu, tombak itu. Itu tombak mesti bentuknya kan kayak pancing. Jadi kalau ditarik itu sakit, brodol tambah ditarik tambah sakit. Itu pesannya Umar apa? Nanti saya tarik ketika sholat. Niku sekali sholat niku ditarik buat ngerosot. Mulane pintere tiang-tiang kafir nak mateni sahabat itu pas sholat. Mergo mesti fokus. Sampean pas sholat lah dipateni wong mesti ngerti kan kelingan terus. Umar itu sekali sholat, Sayyidina Ali dibunuh nggih pas napa? Sholat. Umar nggih pas. Karena yang sholat tuh fokus semua. Tapi mateni wong Jepara pas sholat itu tetap konangan. Sholat itu siaga satu. Ini pun buatan kasil, ini pun buatan. Tapi kita ditompo mergo syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga tadi saya utarakan tadi, laulam yakun maja'a bi Muhammadin dinan lakana fi aqlin nasi napa hasan. Sehingga para ulama dan alhamdulillah sebagian ulama itu ya sebagian alawiyin, sebagian tidak alawiyin itu bagus. Seperti Habib Abdullah Al-Haddad itu mesti punya guru yang tidak alawiyin ya punya guru alawiyin. Semua sanad kita silang-silang. Misalnya saya Pak Saudi muridnya Mbah Mun muridnya Sayyid Abbas. Sayyid Abbas muridnya abahnya lagi, terus muridnya Abu Bakar Sato. Setelah itu enggak Sayyid lagi, Utsman Ad-Dimyati, terus Sayyid lagi. Jadi silang-silang. Makanya nasab kita sempurna. Karena
Kita masrob kita, masyarib kita itu kadang dari Alawiyin, kadang dari tidak Alawiyin, dan itu bagus karena dari awal memang Islam kafatal linnas, memang untuk semuanya. Saya punya cerita wali-wali yang non Alawiyin. Yang Alawiyin masyhur ya, ada Kutub Syed Abdul Haddad, ada banyak lah, Abdul Hasan Asyadzili. Itu kalau sampai tak warai caranya sholat yang seperti itu dimulai dari Raf'ul Yadin. Raf'ul Yadin itu mengangkat tangan, maknanya tarkud dunya, semua yang terkait ad-dunya. Dunya itu maknanya asbab, buatan duit, buatan keliru. Nah sampean maknanya dunya duit, bukan sampean kandang duit dineng tenan wes repot buatan usah dineng. Raf'ul asbab. Sehingga ketika para nabi, para wali, para ulama ngendikan Allahu Akbar, ini pun lali tenang mengesampingkan asbab. Caranya seperti ingat al-khalqul awal. Ini kalau latih, tak latih jadi wali, buat jadi wara latihan dikit, menang kalah latihan. Wong departemen wonten diklat gitu, nak wong ngambil latihan kan berbeda apa? Diklat. Mungkin KPU-nya ya izin nanti yang daftar, bayar kalau ya. Jadi PNS yang bayar punya itu, no? Itu caranya itu dimulai gini. Nak sampean ngerti caranya jadi wali itu dimulai dari tidak terbiasa robtul asbab. Jadi asbab itu pendiktean. Jadi kalau dalam dunia wali asbab itu pendiktean. Jadi kalau saya tidak makan tidak warak, kalau tidak minum tidak segar, itu Anda didikte oleh asbab. Kalau saya ke Mekah harus 9 jam naik pesawat, itu didikte asbab. Sehingga saking lamanya pendiktean asbab ini seakan-akan Allah itu kuasanya nunggu adanya asbab. Allah tidak kuasa mutlak ala kulli syai'in qadir. Nah wali itu orang yang telah melampaui al-asbab. Saya ulang lagi, wali itu orang yang telah melampaui apa? Al-asbab. Jadi misalnya Sayyidah Maryam itu wali perempuan, itu meskipun nggak musim anggur, kalau minta anggur ya pede saja. Karena Allah untuk menciptakan anggur tidak bersyarat ada buah anggur. Semua nabi begitu. Rasulullah itu ketika dilapuri ya Rasulullah ini tidak ada air sementara di padang pasir di Nabi ya santai saja. Bahkan di semua riwayat Nabi cek sare teng pangkuannya Aisyah ya santai mau. Setelah itu tanya, kamu butuh air ya? Terus Nabi mengacungkan asobi aru jemarinya, kemudian keluar air. Karena Nabi sudah ada didikte oleh apa? Asbab. Ini berat, syarat jadi wali berat. Makanya nanti daftar ke Yekzen. Tapi Yekzen harus jadi wali ketua dulu. Kalau sebelumnya didaftari jumlahnya orang sepuh. Ada yang protes belum. Dereng sabu ya. Belum. Ada anak Al-Kahf, ada yang disebut. Apalagi ini sudah punya keluarga Habib Ja'far Al-Kahf. Orang saya kalah tua. Itu Nabi Ibrahim ketika mau dibakar api oleh Namrud, itu enggak panik sama sekali, santai. Karena beliau sudah agak terikat asbab bahwa hadhihin nar musakharah, ini api diatur biadil kudroh alilahiyah, diatur oleh kudroh. Dia santai saja. Ketika malaikat Jibril tanya, alakah hajah, apa kamu butuh saya? Enggak ya. Ama ilaika fala, kalau ke kamu saya tidak butuh. Terus dari Nabi Ibrahim, maksudku nak ke butuh tak sampai nonton pangeran. Malah digojol ke Nabi, nak pangeran ra usah kowe wis pirsa kowe aneh-aneh. Itu malaikat Jibril dikono. Sampean mbek mungkar nakir rawani. Itu ketuanya malaikat. Jibril itu ketuanya malaikat. Nabi Ibrahim tidak Rois. Tapi gak lewat pilihan tuh, diangkat. Segampang itu. Ama ilaika fala. Maksudnya tak kandakno pangeran, sampean butuh apa? Hasbi min suali ilmuhu bihal. Apa ya pirsa ora usah kandhani. Akhirnya Nabi Ibrahim betul dilempar di api. Dilempar di api. Apinya tuh sangat panas. Saking panasnya itu harus dilempar pakai manjanik. Manjanik semacam ketepil besar. Makanya banyak ulama yang ngaramno ketepil. Mereka itu idene iblis. Tapi kalau buatan ngaramno, kalau kados Pak Saudi, gampang muni halal. Jadi saking panasnya, aku ngangkat Ibrahim, parek itu panasan. Akhirnya nak dincalok kok cok pinggir. Iki piye supaya tok tengah. Terus ana setan yang bawa dadi manusia duwe ide damel napa? Ketepil. Tapi ora usah dipatenkan, penemu ketepil adalah setan, tidak usah seperti itu, nanti jadi fitnah. Dilempar bek manjanik. Dilempar bek manjanik, saat itu juga Allah menginstruksikan di api, ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Niku mboten kobong. Niku dawuh Imam Sawi sing nyarai Jalalain. Andai kan panitianya itu malaikat hujan, niku Ibrahim kadung mati. Karena malaikat itu butuh koordinasi.
Malaikat harus, hei panitia mendung, panitia ini, terus melibatkan angin, harus ke titik ini. Lalu pas koordinasi itu sedang mati. Karena sehebat-hebatnya malaikat harus nopo koordinasi. Dia harus bikin mega dulu. Tugas saya malaikat mega, gaya mega. Jebule malaikat mega teng bagian kono. Akhirnya kan melibatkan angin. Angin antar ke sini ke titik Ibrahim. Malaikat itu profesional, bagian bagi tok, sebagian angin ya angin tok. Mboten saged malaikat itu terus kerja serampangan kados tiyang Jepara mboten saged. Malaikat itu lah iku kok nganggo malaikat itu Ibrahim sedang mati. Mergo malaikat dijak rapat napa? Koordinasi. Nah itu sirine kauluhu kulna. Kulna artinya langsung Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau orang sudah alim kayak Imam Syafi'i itu kulna itu kata kuncinya adalah kulna. Allah langsung. Nah Allah langsung innama amruhu idza arada syai'an ayaqura lahu. Makanya kiai lah nak duka itu ramadi suwi. Mergo malaikat Mikail bagian rezeki itu yang nunggu koordinasi. Pamane duka atau mati kayu malaikat sinten? Mikail. Suwi. Mana kadang meh mati lagi juga karena ini butuh koordinasi. Kurire. Jadi ngendikane ulama kenapa harus kulna? Karena untuk itu harus cepat. Dan yang bisa cepat hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mergo wa amruhu bainal kafi wan nun. Kalau Allah langsung ngendikan kun, kalau malaikat rapat dulu, ini ada api besar. Ini gimana ini? Ya sudah mendung. Ya oke siap. Tapi masalahnya nggak mesti di titik itu. Angin harus dibawa ke titik ini. Terus bagiannya blokno ini malaikatnya ganti mana? Ini sedang mati buat Nabi Ibrahim. Bapaknya nak rapati debat dulu. Pakai instruktur, wah nunggu Jibril, ini ketuanya belum datang. Bapaknya nak DPR, ini belum quorum. Jadi sampai anak ngaji full, nah itu benar-benar Allah langsung. Kata Imam Syafi'i itu benar-benar Allah langsung. Nah kemudian ilmu dari ini adalah keterlibatan yang tidak penting itu tetap dihisab. Karena yang dihitung itu adalah karakter atau keinginan. Mulane cecek niku cara kiai kuno, mateni cecek itu sunat, tapi ora usah gawe kegiatan nggih. Mun nang amen golek cecek ora tau mulang. Ora sida mulang muen apa Saudi men golek cecek. Iku cecek ku mangkel lho. Dadi dekne nang kono iku niup. Nyebuli napa? Geni, ben tambah gedhe. Sing kodhok ya kodhok katak. Jupuk banyu, ya ora ono artine geni koyo ngono kok ape dipateni banyu sing dibeto napa kodhok. Tapi iku mangkelno. Sampeyan ngidoni kiai kena ra kena mangkel to kira-kira. Kowe roh Habib utawa kiai mbok idoni jarak 7 meter. Iku tetep diitung Allah wong sing membenci Habib utawa kiai. Senajan ora kena. Karena itu perilaku yang menjengkelkan. Sakjane oleh niup cecek ya ora ono gunane wong geni wis gedhe. Tapi iku mangkelno. Palikane kodhok beto napa? Airnya orang no gunane, tapi itu bukti simpatik, bukti mahabbah. Kalau sampai nanti teko tentang pengajian Yezin, itu orang pengaruh ya. Yezin tetap senengin Nabi wong putune. Buat dongan orang buat dongan, itu senengin Nabi Habib seneng beri. Tapi dongan ya Allah Habib Zain dadi wali, nggak Nabi seneng, putuku di dongan dadi wali. Sajane Nabi ya, buat dongan tak dongan aku dewe. Tapi cara berpikir orang itu, nunjukno apa? Mahabbah. Jadi akhirnya kodok sampai dihormati oleh Islam, diharamno di napa? Pateni. Termasuk kanggo masalah tip. Padahal biasanya kalau sudah untuk medis Nabi menghalalkan. Ada seorang dokter ya Rasulullah kodok itu fungsinya gini-gini apa boleh saya bunuh untuk pengobatan. Nabi tetap fanaha angkot liha. Nabi tetap melarang membunuh kodok. Mergo sejarahnya punya perilaku simpatik terhadap Nabi napa? Ibrahim alaihis. Cecek mangkelno. Jadi umam nak kakean cecek berarti kakean barang sing mangkelno ngoten mawon iki. Sampeyan omahe senenge cecek apa kodhok? Milih dia mek sampeyan akeh kodhoke mek akeh ceceke. Kodhone pote sebenarnya. Enggak jawab. Nah, sampeyan ora kodhok mbok usir berarti ngajine rong khatam. Dirumati mawon. Tapi aja mbok dol. Niki kula namung cerita. Terus itu saya kembali lagi laulam yakun maja'a bi Muhammadun dinan la kana fi aqlin nasi hasan. Keputusan-keputusan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terhadap hukum-hukum ini itu semuanya menurut akal manusia itu bagus. Misalnya menyangkut nikah, Nabi itu sederhana menyangkut nikah. Jong kowe nak ambek bojo sing apik. Kadang wong wedok ya mangkel wis sabar wae. Kula nu sering ngaji teng putih-putih cerita, bojo misalnya sering njaluk dhuwit ku mangkelno, tapi ya apik.
Kok ijek jaluk bojone, lan jaluk tanggamu malah piye. Bojo sering ngamuk mek sing lanang, cara kula ya apik, nak kamu tangga malah repot. Jadi ketika engko nak melok sampean ra kuat mergo melarat mulih ning wong tuane ya apik. Melok wong melarat ku abot, melok wong tuane kan bagus. Kok ngerti alamatnya mulai, ya ngerti nak melarat ora enak mulai itu bagus. Mestine mbok puji, telepon. Dek kowe cerdas, wis ngerti melok. Wis ngerti melok melarat ora enak mulai. Bangga dek aku mbek sampean mergo cerdas. Engko misale ndekne Rafa, Mas tak pegat Mas Rafa ngene-ngene, yo puji cerdas. Wis adune wong kaya aku di Rafa. Jadi itu Islam. Islam itu ngajarkan sesuatu itu rileks. Makanya at-talaqu marratan fa imsakum bima'ruf aw tasrihum bi ihsan. Jadi dulu sahabat itu cerai ya rileks, nikah ya rileks. Ndak kayak sekarang. Nikah ya tegang, cerai ya tegang. Dulu itu sahabat itu rileks. Imam Syafi'i itu rileks pol dikadani. Imam Syafi'i, tiang yang nyucup jenengan, yang hormat sama jenengan, ning njaba ngrasani ngelek-ngelek jenengan. Jawab Imam Syafi'i enak. Alhamdulillah ku wibawa ning ngarepku rawani. Ora kok mangkel lu jebule wong munafik nek ning ngarepku tak den ning njaba ngrasani. Alhamdulillah aku berarti apa? Wibawa ning ngarepku ora wani. Enteng. Jadi ulama dulu ngadepi donya ku enteng. Ceritane nek tangga-tanggane jenengan lho wonten sing seneng wonten sing ora seneng. Alhamdulillah kabeh apik. Lah nek sing ora seneng malah enak ra tau utang ora seneng. Sampeyan nek ora seneng Pak Saudi mentolo utang kan mboten saged. Angger utang ya mesti wong seneng. Lah seneng ya kadang repoti. Lho cara izin gedeng kula ora wani ngatur-ngatur kula. Berhubung seneng ngel-ngelo ngaten iki. Dadi Imam Syafi'i nanggepi ku enteng. Sing gedeng ya ana barokah, sing seneng ya ana barok. Lha sampean ditonggo gedeng enak, sepeda motor ora bakal disileh, ora bakal utang, aman. Dadi nek sing separo gedeng aman. Ulama dulu segampang itu. Karena mereka wiridane alhamdulillah ala kulli hal. Apa saja yang diciptakan Allah pasti alhamdulillah. Segampang itu. Mulane setan nggodha wong alim rada setruk. Mergo bingung ngadepi wong alim bingung. Nek ngadepi ahli ibadah cek rileks setan. Ngadepi wong alim bosen. Setruk tenan nggih. Muga-muga setan kula pun setruk. Tapi repotnya nak berobat. Nganti mari meneh repot. Ada orang alim itu ya umumnya orang kalau melihat perempuan itu senang. Dia tentu tidak akan zina, tidak akan melakukan hal-hal yang haram. Ditakoi, apakah kamu ingin menghilangkan syahwat Anda terhadap perempuan? Enggak. Kenapa? Kalau syahwat saya dihilangkan, maka saya tidak dihitung dapat pahala ketika meninggalkan zina. Jadi barokah nak orang wedok senang. Iku nak sampean ra zina iku ganjaran. Umpama ora seneng belas berarti kaya sampean roh watu, roh pitik, roh kebo ora seneng. Berarti ora zina gak prestasi. Gara-gara duwe syahwat tuh razino pres, tapi razino tenan lho syaratnya. Berarti ngempet nganti mati itu insyaallah wali. Lho umpama sampean ra duwe syahwat, Allah ndak akan menulis pahala tidak meninggalkan zina. Sadone. Enggak mungkin kan wong ditulis ini. Zaid hebat mergo gak zina mbek pring, mbek kayu, mbek watu, enggak mungkin. Tapi Zaid hebat wong disenengi cah wedok kok tetap ora zina. Makanya syaratnya jadi wali termasuk 7 wali besar sing dihitung Kanjeng Nabi sebuti. Wa rajulun da'athu imra'atun dzatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah. Jadi tes-tesane dadi wali iku diajak selingkuh mbek wong wedok wayu, tapi rasa jajal lho. Jadi tes-tesane dadi wali diajak selingkuh niku wong ayu sing menarik. Dijak mbek orang rayu mbek dijak. Dijak. Nang rayu kan kadang ra kasil iki dijak. Niki dawuhe Kanjeng Nabi dijak. Rasa jajal. Warojul ini kan ada sab'atun yudhilluhum wa fi dhillihi yauma la dhilla illa dhilluh. Itu diantaranya siapa? Warojulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafullah. Dijak wong wayu menarik, ayo mas terus muni ini akhafullah. Kowe rung dijak njaluk nomor e wis ora iso dadi wali. Kasih mon daftar teng Zaizan ra iso. Tapi niki ngurung-ngurung wis rasah karo Habib Ismail wis kurang tua ya. Nah ya Muhammad dereng sakit dulu. Lebih muda lagi, turun. Kalau wali anggota cukup dulu, cukup untuk wali anggota cukup. Bapak itu melewati al-kaf. Melewati al-kaf. Gak, soalnya melewati al-kaf dulu. Terus kalau suwun ngaji itu yang rileks karena ijazah. Al-kaf kayak diselasi lagi antar al-kaf. Jadi ngaten nggih kula sering didhawuhi Mbah Mun, didhawuhi bapak kula nak ngaji ku sing seneng.
Mergo wong iku nganti maksiat itu golek kesenengan. Sampai nak takok kenapa Gus Bah nak ngaji kok guyon terus. Wong nganti maksiat itu golek seneng. Umpama wong wis seneng ditaat, nikmati zikir be Allah, nikmati sholawat, mesti ra golek-golek seneng. Jadi awal maksiat itu golek seneng. Maka ketaatan harus melahirkan kesenangan. Ben wis cukup kesenangan be taat ora perlu maksiat. Mulane Nabi nyifati salat wa qurratu aini fi salat. Senengku ning salat. Jika Nabi ora kepikiran jeneng wong saleh delok dangdutan ora kepikiran. Engko nek wis salat ya wis sampean kan gak salate dicepetno nang delok dangdutan wis ora bakal dadi wali, terus ora bakal. Jadi syaratnya dadi wali itu seneng mbek taat. Qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Seneng mbek taat. Karena wong nganti maksiat itu golek napa dadi? Kesenangan. Dan sementara orang-orang baik sudah mendapat kesenangan. Itu dawuh Nabi salasun mangkun nafihi wajata halawatal iman. Jadi wong iman kudu nganti seneng, roh manise iman. Iman kok kepeksa niku dereng keren. Iman ku nganti nyaman. Napa iman nganti napa? Kula bayangno jenengan nak ketemu pangeran niku kula seneng. Zat sing tak sembah mulai cilik nganti tuwek nganti mati kemudian ketemu. Mulane kula nggih nate mangkel mbek wong desa, tapi akhirnya ra mangkel ya. Dadi kula niku umroh 2009 niku wong desa Gunung Kidul. Iku ketemu Ka'bah ya mboten maca wiridan. Bah Ka'bah mulai cilik aku sholat madhep kowe lagi ketemu iki. Pertama ya mangkel. Iku wiridan opo? Jadi Ka'bah digebloki. Bah Ka'bah mulai cilik sholat madhep kowe lagi ketemu iki. Pertama kula mangkel. Tapi tangan-tangan kok bener. Lha jenengan jenengan teng swarga ketemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kira-kira kan kuwangennya masyaallah. Wis ora kabur maca sholawat. Mesti kepengin mbok rangkul. Terus ketemu Allah nggih ngoten. Zat yang makanya dari Imam Syafi'i, andai kan Muhammad bin Idris tidak yakin di surga melihat Allah, saya tidak ingin masuk surga. Karena surga itu tidak ada artinya tanpa di situ ada ridhonya Allah, beda dari Allah Subhanahu wa taala. Kok nak swarga perkara ngeloni widadari sampai tak duwe widadari cerewet teng donya to. Ya rada aneh widadari kok cerewet itu rada aneh. Tapi mun cukup lah nggo rame-ramene donya menjelas. Lho nggih, Allah nak darani mbak-mbak ini ibu-ibu ini bonus kanggo ibu-ibu. Allah nak darani nikahi mukminah iku swarga. Mulane nikah niku yezane sering kali jazahi. Kula niku mbek bojo kula ora tukaran. Mergo tak anggap donya iku wis bar. Dadi ana wong tukaran mbek bojo berarti nganggep donya iku penting. Kula niku mboten ate tukaran mbek bojo. Wis tak anggap wis bar. Tak kandhani bojoku sesuk iku awake dhewe wis mati. Rukun karek suwengi tok. Sesuk cek urip meneh karek sesuk meneh. Karena syaratnya dadi wali wa amal di akhiratika ka annaka tamutu hudan. Kowe ngamal go akhirat kaya-kaya sesuk mati. Kula di dhuwit 100.000 niku terus kula kok akeh. Perasaan wong sesuk mati jadi dhuwit apa? 100. Nah sampean kan mboten. Nek ora sak miliar kurang sak miliar. Mergo bayangno urip ku suwi. Sing ora kowe suwi ku sapa? Dasar gak bakat wali. Wis ora bakat wali. Syaratnya dadi wali wa amal di akhiratika ka annaka tamutu hudan. Jadi bojoku sering tak kandhani sesuk mati lho macam-macam. Akhirnya rukun. Lho Nabi ki ngoten nak ijazah salat itu. Wa sholli ka'annaha sholatum wadin. Ki nak salat kok iku salat terakhir. Dadi nek dine mati tenan. Ini salat kula terakhir Gusti. In tenan. Ora kok kowe salate cepet Gusti kok salat meneh. Mun kula terusno. Allah itu melarang nikah hal musyrikah. Kalau baleni malih, Allah itu melarang nikah hal musyrikah, nikahi perempuan sing musyrikah. Terus orang-orang musyrik maupun musyrikah ini Allah mengistilahkan ulaika yad'una ilan nar. Nggih kula waca ayate lengkap nggih. Wala tangkihul musyrikati hatta yu'min. Wala amatum mu'minatun khairum min musyrikati walau a'jabatkum. Terus wala tangkihul musyrikina hatta yu'minu. Wala 'abdun mu'minun khairum min musyriki walau a'jabakum. Terus Allah ngendikan ulaika yad'una ilan nar. Para orang musyrikun maupun musyrikat itu ngajak ke neraka. Wallahu yad'u ilal jannah. Allah mengajak kamu itu masuk surga. Lafaz ilal jannah di sini menggantikan kata ila nikahil mukminah. Nggih niki ambek latihan ngaji usul fikih. Kan Allah melarang kamu nikahi musyrikah. Harusnya ayatnya kan wallahu yad'u ila nikahil mukminah. Paham ya? Tapi diganti wallahu yad'u ilal jannah. Berarti nikahi mukminah itu swarga. Kok mboten swarga iki?
Masuk judes lah, ya rodok swarga aneh. Swarga kok ono judes-judesan ya rodok aneh. Tapi niku swarga. Kok mboten swarga seputi. Barokah bojo kaya razino. Barokah razino kaya min ahlil jannah. Nah, barokah bojo kaya diturunan sing sujud, sing maca sholawat, sing rukuk, akhirnya kowe min ahlil jannah. Barokah di bojo diwamuk, dijudesi, kowe sabar, akhirnya min ahlil jannah. Barokah ibu di bojo elek, akhirnya kowe latihan nampa kodok kodar, akhirnya min ahlil jannah. Mbok sing lanang di bojo elek nganggur sabar ya akhirnya min ahlil jannah. Jadi swarga. Nah caranya bersuami istri gimana? Dewe Kanjeng Nabi niku ngeten. Tak warai, meskipun aku dhewe praktekno menawa kangelan. Tapi kula pun final, urip kula tak gemun final. Halla bikron tula ibuka wa tula ibuha. Jadi syarat nikah itu dolanan. Kadang-kadang wong iku keliru. Terutama wong daerah mriki, senengane ngomong penting mbek bojo. Niku kriminal. Bojo iku aja jak bakas barang penting. Dawuh Nabi, halla bikron tula ibuha wa tula ibuka. Bakas sing ora penting, penting mula abah iku guyon. Sebagian riwayat halla tudahiquha wa tudahiquka. Kena ambek bojo sing guyon sing lucu. Bojo kok dibangkok manggon ndi? Terus men anake kuliah ning ribet. Seribet soalnya akhirnya ini tegang, nak tegang, ya kira gue popo deh, mau kira debat kusir. Tapi nak sampean guyon, lo kalau niku lami di Jogja kontrak, gue nanti kalau tukaran di bojo, perkara ini gitu. Angger bakas yang penting, Gus, omah kok ngontrak, wah ini keren, heroik, keren, wong tahu wong jadi ngontrak anggapnya apa? Heroik, pun kau ceritani pahlawan-pahlawan di urip itu proses. Kaya izin wong babat kok iso urip ning Jepara. Iku coba anggap ning babat ra di donya mulane ning Jepara keliru sampe heroik. Napa? Heroik. Siyahah fil ardh. Memperluas area sujud. Kalau saya di babat sujudku ning babat tok, baru kayak pindah Jepara sujudku ya ning babat ya ning Jepara, memperbanyak saksi. Wes pokoke ngono wae. Kok nak lagi tukaran ya ngoten. Wah iki ra tukaran iki drama. Enggak misalnya bojo kok banting gelas duwer, alhamdulillah jadi banting gak anak tapi gelas. Berarti bojoku cek pinter. Banting benda yang tidak sakit. Yaiku gelas. Coba kalau banting anak sampean. Ora banting gelas lanang tersinggung. Punya gelas mbok banting ngene-ngene regane larang. Wah ketok fikir yang gelas kok darane larang. Ya kapan-kapan kok praktek nek bojomu banting gelas, wah pinter gede. Sing mbok banting benda yang tidak berasa. Niku benda mati. Cara mbok banting anak tak protes. Nanti banting anak ya di penjara itu sekaruan itu. Jadi dulu lama itu Rasulullah itu segampang itu. Saya beri contoh satu. Betapa Rasulullah itu mudah menyelesaikan dunia. Nabi itu Nabi Sayyidah Khadijah itu kenangannya luar biasa. Mulanya kados Habib-Habib itu mereka mesti Khadijah Kubro cara kesayangan Imam karena semua habaib itu mesti ibunya Sayyidah Khadijah karena satu-satunya yang punya turunan itu dari Sayyidah Khadijah karena Sayyidah Maryah punya anak Ibrahim tapi buatan walam yu'aqib buatan sempat punya turunan. Jadi makanya bangun senang dengan agama sa'aduna fid dunya fauzuna fil ukhra apa bi Khadijatul Kubra karena barokahnya Alawiyin semua itu lewat Sayyidah Khadijah. Itu Nabi itu kalau didatangi Hala itu adiknya Khadijah itu hormatnya bukan main karena adiknya siapa? Khadijah dihormati dia. Akhirnya Aisyah cemburu. Pas cemburu ngendikane ya rada sengak, cara wong Jepara rada sengak. Ya Rasulullah engkau mengenang wanita sing ajuzan, sudah sepuh elek pisan. Digenti pangeran yang lebih cantik. Ngene ku kula, wis perawan ayu. Gentenan Sayyidah Fatimah cemburu, mboke darani napa? Tuwek niku. Ibunya darani itu. Cara basa Jawa ibu make itu, cara bahasa Kebumen niku make ibuke niku. Kalau nu kadang keluar yen protes baca Kebumen, tapi tak angen-angen bahasa Jepara bae Kebumen bener Kebumen loh ya. Coba sampean kalau nulis bapak itu pakai K enggak? Bapak kan. Makanya bener orang Kebumen bapake. Karena tulisan Indonesia bapak pakai K. Berarti kalau nambah e kalau orang Jepara kan bapak berarti K-nya kan hilang. Khudifatil kaf. Apa Pak Saudi? Kalau dilal khudifatil kaf lil khifah. Tapi kalau ibu itu benar orang Jawa, orang bahasa Indonesia ibu kan tanpa K kan? Kalau ibu itu orang Kebumen benar orang Jepara. Bahasa Indonesia ibu pakai K apa enggak? Ibu, berarti orang Jawa benar ibu E. Tapi orang Kebumen ibu K. Itu berarti satu-satu. Orang Kebumen benar dalam kata apa? Bapak K. Salah dalam kata
ibuke itu Sayyidah Fatimah akhirnya gelo ibuke darani sepuh gelo make napa ibuke niku darani sepuh matur ya Rasulullah supaya Aisyah tidak mencibir ibu saya lagi saya harus ngomong apa katanya ibu saya itu tua ajus sementara dia perawan cantik Nabi menyelesaikan itu gampang udah kok ngene kandhane aku sing ngomong aku Rasulullah Sayyidul Awwalin wal Akhirin bantahku kualat mboten dengan ketegangan seperti itu Nabi dengan rileksnya ngene Aisyah kandhane sak top-tope iku perawan untuk duduk ibuku iku rondo untuk jogo jadi sederhana oleh ibu guyon Nabi akhirnya Aisyah yo aku perawan ayu ning ngene untuk duduk Khadijah umur 40 untuk Joko umur pinten? Selawe. Berarti hebat mana? Hebat Aisyah. Hebat Khadijah bukan apa? Hebat Khadijah. Jadi segampang itu. Jadi dulu lama itu Rasulullah itu kalau ngelatih apa? Ngelatih mula'abah mudhahakah itu luar biasa. Sehingga resep suami istri itu dawuh Nabi hala bikron tula ibuha wa tula ibuka. Sebagian riwayat tudhahikuha wa tudhahikuka. Jadi usahakan hidup tuh mudhahakah, rileks. Lho kula nu sering lunga mboten pamit bojo kula ya ora tersinggung. Nggih biasa mawon. Bojo kula lunga ora pamit kula nggih biasa mawon terus cara fikih ngene-ngene. Fikih piye? Wong lagi neng-nengan bukan pamit itu carane piye? Terus kula suwun niki napa? Napa, Bu? Oh. Terus niki kula terusaken nggih. Monggo. Terus nanti itu bebek ini diteruskan ya yang kitab. Wes bar. Mohon kula wacake dados jelas ya Yohanes inni qataraktu fikum ma in akhadtum bihi lan tadillu kitab wa itrati ahlan wa baiti. Terus di antara min mazaya hadil ummah niku ya ditunggoni Quran, ditunggoni para sadat napa alawi. Terus bagian riwayat disebut ya Yohanes ini qataraktu fikum ini tasamtu bihi falan tadilu abadan. Kita bawa wa sunnatan nabi. Niki sing tak sebut waris sebab. Terus di antara satu yang disebut Nabi adalah kitabuh dan itratu Rasulillah. Niku berarti waris nasab bebe. Yang kedua disebut kitabah wa sunnatan nabi. Berarti waris apa? Sebab. Itu juga yang didhawuhi Kanjeng Nabi Muhammad SAW yang diriwayatkan para ulama kullu nasabin wa sababin munqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wa sababi. Jadi ada nasab karena gen, ada nasab karena apa? Sebab, yaitu dengan mengikuti sunnah-sunnah Rasulullah SAW. Ini ngoten nambah kapan-kapan diterusaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.